Nijang Karbi Anglong, Kheroni Southern Range angkang arlo kedamtang arni Nijang Karbi Anglong Protection Ranger Sikari Inghi aphan thengpi kanghu atum along kacherapdun pu pen penang an birta alo along akoi keklang ajok pini pherangke achatai along pen klardak alamthe kachepaklang ponthu. Bangso pherangke amei along pen Protection Ranger Sikari Inghi pen lamthe kejai pon ke labangso athengpi forest atum aron re pensi kenepdun. Lapen athengpi kenam ahemphu Manjula Devi sitame aron ateng pensi hem kachikim aphan thengpi kerot amela along pen kenam pon. Lapen official alo challan anta do-et. Sitame halabangso arni tongsekot pen alo paklang tong-e ako si birta keklang along ke kanghu athengpi pusi akoi piponlo. Hangke chonglim, sob pute okay clear. Sitame hala kagos produce aphan ke apor pipere. Hala party atum aphan, la forest department along itum kedam atum apor pipere. Lasi pan ho mane agol gundugul dukok lo alam mane lasi. Lasi non ephrang kevangji arni an ke majok sitame lason ahok kali alam an ke kapaklang taptedetji aphansi Protection Ranger Sikari Inghi pen kachiningri padopon. Karbi Anglong arat aphan neli chini, pachini kangkung abangke neli Protection Ranger ka ketia ta neliphan mane mathari je neli thengpi kanghu atum along involvement do, latum pen nexus do, ketia ta mathari. Lason gundugul lapen lason mane bodnam akam ke neli Protection Ranger Sikari Inghi ke lason ketia ta klemkle. Forest atum hormu cases dam ho, kaita with full uniform do nangji. Full uniform do nangpo, plus dak name plate abang do nangpo. Name plate do, mane hala forest seize ahut, hormu seize ahut, forest amonit dress pen do nangpo, name plate do nangpo. Je hala ke seize amu ahemphu ta chini nangpo je lake forest department, amuka sangho si lake gari seize pon. Non ansi ne kedam along ke, latum isi chokche abangke, half pant pen sandal chiklok si abang. Lake aram dam te lo tu. Thik ase, ek number point mane la. Dui number point abangke latum kagos dokok sitame latum apor pipere. Apor pipere si latum gari san ponjok. Amatsi hala ne thekdam along ke lake section 58 pensi mane kawale type pensi damji lo tu. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.